Nine Sports TV. Je novuga ko twabuze motivation. Ukuntu mwabonye urukino mwese mwari hano icambere kwanza abakinyi banje igice cambere bariko baratinya izina ry'umugwi Egrenwar. Urabona ko ibitsindo bitatu vyose badusinze igice cambere. Ariko tugiye kuruhuka nayo bakuyemwo mu mutwe abese ko ekipe zose zingana ari generation imwe n'amakosa yabaye kuri ivyo bitsindo bitatu je mbona ko ari kosa rimwe nacenda ariko sora iryo kosa ngira mwabonye urukino mu gice ca kabiri ko twakinye neza twayirushije Aigle Noir twabuze amahigo nayo mahigo twabuze kubera ijyanye navuze kubura motivation muri ekipe. Je sinovuga ko hari akarusho twaronse muri ekipe yacu kubera n'ubu turacyafise ikibazo cya motivation. Ngira nitwabona ko abakinyi baronse motivation hari ikintu cyo hinduka tugo dukinira ku kibuga tugira ko motivation no kuvuga amafaranga ucabakina amafaranga ekipe ukuntu tumeze abakinyi nta kintu baronka bagira entraînement ndabahanura gusa barabe imbere barabe mu mwaka uza aho bazogenda bakine izina ryabo nta déplacement yo kuza kuri entraînement baronka na pre match nta kantu kifana tuvuga baronka nta na kimwe baronka mu camake basi kwihenda hari amakosa nabonye z'ya remplacement nagize mu cece mbere twashatse gukosora amakosa twabonye kandi abakina kuyemo byanyeretse ko batari mu kibuga nico nyene navuze cyo mu mutwe bari bameze neza ni kuri cuvuze cyadufashije igice cya mbere twakinye muri zone yacu twako turazibira turako ni ekipe ya mbere twako turaba ko tutotsindwa yaciye vyanka badusinda ibitsindo bitatu ariko mu gice cya kabiri nababwira abakinyi banje natwe dukine tubasange mu gice cya mu ruhande rwabo kandi vyakunze mwabonye ko twabasanze mu kote yiwabo turaronka n'igitsindo n'ibindi twahushije ari byinshi nukuri igice cya kabiri cyatweretse ko mu nkino ziri imbere nivyo tuzokorera ko turabe ko tworonka intsinzi. Oya sikabaye sinovuga ko kabaye nukuri tuzokina nk'ukuntu nk'uno munsi wakinye na Aigle Noir. Urukino rwa Vitaro ico nzokora kwanza mu gutega urwo rukino nzobakura mu mutwe kwiyumvira ni Vitaro. Nzobereka ko ari ekipe isanzwe ndabereke ko ukuntu bakinye igice cya kabiri kuri Aigle Noir ndabereke ko vyoshoboka no kuri Vitaro turako twoyitsinda. Ndavye imigwi ine ya nyuma je ndacyafise icyizere ko tworokoka kumanuka mu cicaro cya kabiri ndavye amanota ama ekipe ane ya nyuma afise ariko duhaje urukino rwa Vitalo naho nyenzo bafise amahigo yo kuvuga ko nzova mu murongo utukura tuzoca dukurikira urukino rwa Deira turutsinze rwa Deira niho nzoca mvuga ko birashoboka. Nine Sports.